Koson nangkam san do ma le? Do tiko dak Buklia asor nang ke. Neta Buklia si sini. Koson kevai ahut chetong dun ma? Kevai em ke pulai o. Oko oko ni girlfriend nang receive lo ko ni pam call mati. Ta, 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 ta. Amat si. Ori, thank you di. Hello? Isi klem. Kaling dupik ma chang jobu. Kulo solom ke video. Lah, ya. Koson tadi ko? Ini ito la, dak hem si dulu. Ini ya, sabso mane, itu hem chujun mati. Amatsi, sabso non ba Nimsuri atum ok chethak po pi la he. Amat pilan ke ba. Jo nijirpo ta duti. Ni nijirpo pen asapso chingki lang de nang dojoin non de. Nang katri non. Son nang son. Amen son ba. Amen ma. Ha? Mirlin tiko Teronpi pu nang ko. Ni ta na do. Mirlin Teronpi. Na chikol ke ma ko. Chikol soni ni call dun lang lang. Nang nang piso asi tang pap jutha ko nang girlfriend asi ta. Padi ho. Lama ya di non lo me. Salam di. Jirpo ye jam di share share ni ma ko. Salam lama. Kalang di call lang di. Oh, waiting, waiting ko. Waiting, waiting ko. Ako call ke dulu. Call ke dulu. Ana me mane pen chingki dak mati ko. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজন অন্য এটা কলত ব্যস্ত হৈ আছে। Bo ko waiting pi bo. Waiting ko yo. Pilo na ne lason na receive si ma. Thala, aro ekbar call selang dei. Ha. SMS pi jet ma ko. Ni lason cheplang pli. Non phone ang receive si ma ni call masi call ke call a. SMS pi den non ko. SMS pi lang dei. Ko ni lason langle ko. Ba kaprek ni sumar nang chingki bare lo ne pi ne. Ba na reply play yo mangke kesut det. Call to den non pare. Ko double mari lock ban le. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজন Ko yo. Na receive si na receive mati ko. Son mati non last to. Cheplang pli ko ni. Ni lason double le. Hello. Kopilo waiting vera nang ke? Uko nephan si hold durong boyo. Hello ko. Mana na? Mapelo, mapelo chingki an na. Na ko pamo an ni chingki bol ke lason hold nang bibi mati ko pi pulan ke nang. Te laso aro so. Aphoto do ma nanglo. Aphoto ta do. Aphoto ke nangne lo la number ta chini ke dun ko pan lo last ko de. Last ma. Ha? 14 he last he. Ite ni ja 14 lo ko yo. Hiko. Koson lo. Double e kami lo ko la. Double lo ko. Yo ko ba ne hane holang bichek lo nang khana la. Abita. Hello? Komat an ta home nai bi komat. Komat pelo home nai bi. Ma pelo. Nephan la anang chong pilo mana. Oke, pilo mati ko, nijirpo along ke pisi ta hold. Jo, nijirpo along ke ante hold kok bon te nang. Jo, lang a number isi biat mati ko yo, la kali ke yo. Ker la. Lalo ko, konat rong asor lo? Konat rong asor lo, nang Mirlin konat rong asor lo? Bukli asor ko. Bukli asor lo kan ni ta. Hui ko. Nang thirok lo ke la. What? Chiklo jon ko-an nang chingki tang eh? Ha? Chiklo jon ko-an lo? Chiklo jon ko lo ke la. Rong stam lo. Nephan si aphrang nang chingki aphrang nang ke la. Pilo ne girlfriend ne thirok eh. Ha? Ne si kachingki arni ding mati ko. Ne kali mati ko nang si nang chingki mati. Rong stam lo ne arni chingki arni ding lo bonde. Hui ko ne. Ke la. So, ke la ne sir hor jung bom ne. Hui ko. Yo, ke la ho lam lo, yo, nang girlfriend si yo, ke la. Yo, ke la ho. Ke la ho. Ko, kedam lo. Kedam lo kali ke la.